Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na a kriboi Granlanti tiriman kon makandra difrenti tori ben de na talmenti. So den boi gi den ede abra fa fu meki a proyekti fu Granlanti fu bow oso gi sma kon moro bun, kon moro bigi gi moro sma okasi fu meki kobroiki fu en. A ministri fu Prangron, Kweki nanga Fisitori kisi primisi fu seti wan aleisfabrik kon nanga meki wan presi pe den kan du ala sani nanga markusa sa kan du nanga en. A ministri fu Opokondre nanga Milieu Rom Sobun taki den o wroko bun tranga fu puru plastik di wi e si ala sei e freifrei na ini a libimakandra ini a milieu. A ministeria fu Ekonomia fersi dongo go na Brokopondo fu go gi den sma drape teki leri fa fu poti sani, fa fu leki fa u bo taki en ferpaki sani a tapu wan fasi di fiti di grontapu e teki. Disi du ini wroko makandra nanga IAMGOLD nanga a wroko anu di den kari Standaarden Bureau. A teki leri disi ben abi leki marki fu meki bisnisman abi sabi nanga koni fa fu poti sani fu seni go na Europa, ma owktu fu meki den sabi nanga den koni fu den a tapu du bisnis tapu wan frantwortu fasi kon moro bradi. Baka a Granlanti tiriman kon makandra fu 28 augustus di psa de, dan wan nyunsuman kon makandra hori pe den taki funamku abra den problema di e dangra gosonta fersi no ya so. Funamku ben de na tapu talmenti a gwe di datra bruder nanga zuster e gwe na dorosei kondre. Disi kan tyari bun furu hogri kon na ini Sranan te wi e taki abra gosonta fersi tori. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.